Belai kheno kha khammani news chwng tini chini Dungur TV o nukha. Chini ang oro kaisa clarify khaina muchungo. Tripura hinwi khe sobdo use khaimani. Onek kheno saimanya je Tripura je chwng je Debbarma hwnjaknai, chwngbo kintu Tripura community ni, Tripura ba Tripuri community ni ongso. Hingkha hingkhe o jaga o chwng Debbarma rokbo Bangladesh ni phaima kwlai, bini bongni kokni mote. Hingkhe ang bagwino oboni bagwi sudu Tripura rok simi khadu hwnwi uansuknani kwrwi, chwng Debbarma hwnjaknai rokbo chwng khadu kha o je kok kamano twiwi. Hingkhe aboni bagwino Dongor TV no ang koinai, nini o kokno ba nini je subordinate je kok saka, abono rosai nahadi, tai chini borok rok, chini pungbara rok abono twi je kha khamkha, aboni bagwi norok jodi prokashe nongni channel ni bisingtwi khoma sanya hwnkhe, chwng chini Council of Tiprasa Hoda twi chini je raida tongo, raida twi chwng nangkha hwnkhe chini Tiprasa Hoda. Chwng to hwno joto taratari sombhob obono kokno norok rosawi chwng kisisa nukha, bongni channel bisingtwi borok abono fabricated ba AI hwnwi samani. Kintu AI jodi wngwi tongkha hwnkhe nwng proof khai rwdi je what is AI and what is original. Borokno srai srai khaidi, kunu confuse ta khaidi borokno. Ar tabuk bini borok jotono sio, bobo kwthar, bobo kubui, bobo chengra. Hingkhe aboni bagwino ang request khaio, chini bisingo tabuk thansani jora, o thansa o misunderstanding ta khaidi. Hingkhe abo norok bo jotono slip of tongue phano wngwi mano. Chini mukhyamantri ni se slip of tongue no. Bo to dukho prokash khai bile. Hingkhe tini nwng ang jotoni no slip of tongue wngwi mano. Nwng dukho prokash khaidi. Chini borok dukho manwi tongkha abono twi. Hingkhe jodi chwng norok jodi 24 hour ni bisingo jodi kunu abono twi dukho prokash khaiya hwnkhe chwng bo chini dopha ba chini council ni chini chwng liable wngo. Hingkhe chwng chini action chwng mana hanai, chini je raida tongo, raida twi chwng tamo khaiman, chwng kaisa achugwi decision mano. Abo onujai se ang kokno sao. Abo jodi AI generate wngkha hwnkhe, nwng proman khaidi je obo AI, this is original. Abo se chini kok. Haiya hwnkha hwnkhe mone wngnai je nwng tei kaisa mithano khobna bagwi tei kaisa mitha sao. Abono society uansukwi nahanai. Obotwi kokno joto kom sao, aswkno kaham, aswkno mongol, ang mone khaio je obo close wngna dorkar obo. Obo close wngthu, chwng nono saka, chwng nono koio, chwng nono koinani kok ya, whatever chwng koio, jatini sarthe, dophani sarthe, je nwng abono delete khaidi, ebong o chapter no close khaidi. Chini Tiprasani bagwi, jeta indigenous bagwi chwng unity nai tongo, ba thansa nai tongo, bini sarthe chwng saka, hapinaka, tabuk bol, ei, nini Dongor TV ni oro. Chwng appeal narwkha nokni swkango through mass media, bo bono bujithok je chwng birottor sathe chwng bono request, Dongor TV no chwng request khai tongo. Ekta council Tiprasa hoda joto milokjak, ekta committee bono request khai. Bo chotto khato bepar ya. Pura somaj te bono koi tongo. This is bo ekta great bepar se. Bo bono bujito. Bini bagwi chwng saka, Covid 19 sai khe chini Council of Tiprasa hoda due important hwnwi chwng chinta khainai. Chwng alochona sapikhe chwng tamo khainai khaiya, chwng bono uansuknai. Hambai joto.